ma na sian Lumban Holbung Tolu. Di na pasahathon ulos gabegabe sude di pomparan ni ibotongku Ompu Mullop on. Asa baen ma jo amang, tangkas diundang bona ni hasuhuton hamuna, dalan ni nasida mangido pasupasu sian Tuhanta di partuaon ni Ompu Mullop on. Asa baen ma jo gondang mulamula i dohot gondang somba i. Gondang somba dope tulang, gondang somba dope. Mauliate ma di hamu na pande nami. Ala dioloi hamu do pangidoan nami. Nunga dibaen hamu gondang mula dohot gondang somba i tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat muse marmula gabe marmula horas tu pomparan ni ibotongkon Ompu Mullop on. Mangido dope hami tu hamuna, asa baen damang ma jo gondang liatliat i, asa hulilithon hami jo di partuaon ni Ompu Mullop on. Laos pasada damang ma di na pasahat ulos gabegabe tu hami, tu pomparan ni on Ompu Mullop on, baen damang ma sian i na hombar tusi. Baen.